Chicos, ¿cómo están? Y hoy vamos a jugar Free Fire sin hablar. Y si hablo, se acaba el video. Y yo voy a decir cuándo vamos a hablar y no puedo entrar a Decla porque tengo la puntuación baja. Mire a cuánta puntuación estoy, a 94, casi. Y entonces vamos a jugar una de lobo solitario y vamos a ponernos en dúo dinámico. Dúo dinámico no, pero vamos a jugar una de lobo para que suba mi puntuación a 100 porque yo sé que nunca voy a conseguir un emote o ese emote de la puntuación. Nunca lo voy a poder conseguir. No puedo parar de hacer unas cosas malas. No puedo parar de hacer cosas malas. Uy, no. Uy, no. Uy, ¿y esa skin? ¿Y esa skin? Uy, esa skin de elefantito morado. Yo la he visto, mi hermano lo tiene. Uy, no. Ya valimos madre. Soy muy manco. Soy muy manco. Uy, no. Valimos. Ya valimos. Valimos. Uy, no. Valimos madre. A la bestia. Rojazo. No, chicos. Soy muy manco. Le di un menos 500 en la cabeza y no se murió todavía. No, chicos. No, chicos. No nos hicimos ni una kill. Pero no te quedes quieto. Y esta MP40 que se cogieron, que ya no sirve. La arma de MP40 ya no sirve casi para nada. Menos 500 en la cabeza. No, chicos, somos muy mancos. Nos hizo un... Vas a ver. Vas a valer madre, güey. Vas a valer madre. Me enoja eso. Nadie se atreve a que nos hagan emote. ¿Saben, chicos? Nosotros somos los insanos, entonces nadie nos va a tener que hacer emotiza insana. Que nosotros acá somos... Vamos, que insano. Ya valimos madre. Y mira, esa bot picker que tienen. O sea, me enferman eso. Ya sé que vamos a perder en esta ronda. Porque somos unos mancos de mi... Hoy. Nada más de decirles una mala palabra. Tú por ahí, yo por ahí. Uy. A la bestia. 500 la cabeza. Y como ellos no, y como él nos hizo. Ya nos hizo mote. Vamos. Oigan, chicos, les digo que acabo de desbloquear miren. Soy paciente. Quiero conocer a los amigos de ese paciente como yo me encargo en... ¿Cómo se llamaba? En Hora del Show. Es Hora del Show. Quiero conocer a esos. Ya, que es fácil. Menos 500 en la cabeza. Nos hizo emotes de mí. O sea, me da rabia. Después vamos a jugar otra partida. Y otra. Para que sea la puntuación 100. A ver. Mi equipo es muy manco. Uy, no. A la bestia, menos 500 en la cabeza. Ya valimos madre, pero estos controles que los acomodé. Mira el emote que nos hizo de... Bro. Estos son unos mancos de...
Es que no sé por qué me parejo con esta gente de porquería. ¿Nos emparejamos con botitos o qué? ¿Nos emparejamos con alguien negro que lo estoy viendo justamente por acá? Nos emparejaron con un botcito. Ah, no. Este no era donde nos emparejaron. Nos emparejaron con... ¿Está AWM? Son Manolo. Es Manolo. Es Manolo. Mira esa AWM, es Manolo. No, no pegó ni un tiro. Mira cómo pega. Es Manolo. Es Manolo. Chicos, no soy tan bueno con la AWM, chicos. Es Manolo. Es Manolo, chicos. Es Manolo. Es Manolo, chicos. Valimos madre, chicos. Es Manolo. Pero movete, bochito de... Yo me muevo. Uy. Movete, bochito de mí. Bueno, chicos, valimos madre. Es que mira, pues, chicos. Miren, chicos. Es que no sé por qué se cogen esas armas tan feas. Creo que el otro nos hizo mote, ¿no? Perdón, chicos, es que mi hermana estaba haciendo un poco de ruido. Uy. Uy, soy más mango que no sé qué, chicos. Soy más mango que no sé qué. Soy más mango como Chito que recién está empezando a jugar Free Fire, chicos. Chicos, a la próxima hago ese reto de hablar porque me lo olvidé. Bueno, 500 en la cabeza. No. Vale. ¿No vas a hacer ruido ya? Ya. Me voy a escoger la que. ¡De mierda! ¡Puta madre! ¡A la mierda! Miren lo que dijo. ¿Escucharon? ¿Escucharon, chicos? ¿Escucharon lo que dijo? No sé si lo dijo el bolsito. Chicos, ¿escucharon? Creo que lo dijo el bolsito. Sí, lo dijo el bolsito. Chicos, ¿escucharon? ¿Escucharon, chicos? ¡Puta madre! Chicos, lo dijo el bolsito. Lo dijo el bolsito. Oye. Lo dijo un bolsito. Te lo juro, te lo juro. Lo acabo de escuchar. Lo dijo el bolsito, chicos. Se los prometo que lo dijo el bolsito. Lo dijo el bolsito, chicos. Él igual es un manco. Le voy a invitar y vamos a hacer PvP si él quiere. Chicos, vamos a hacer algo. Ok, así que vamos a hacer algo. En este reto no vamos a hablar en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ya.
Chicos, perdimos. Ah, no, ganamos, chicos. Ganamos. Chicos, hablé porque estaba en pausa. Se puede estar en pausa. Cuando hablo significa que estamos en pausa, ¿ok? Cuando hablo significa que estamos en pausa. ¿Ya? Ahorita deja de hablar. 3, 2, 1, ya. Tan rápido esa bomba de... Ya. Dale.